tên cái chỗ nào lấy những chỗ tài can bộ để miền sầm khăn mũi tiệt đại phát đào sầm khăn từ lơ bà từ à tây tạ yết từ chuẩn bà đại bộ quạt ọt miền đây ọt miền tẻ chắc ngày lấy nấy cứ miền cảm pia vẫn yêu ao bộ quạt đại bị bà đam bay từ tua ban tẻ nặng đầy nơi không rương nấy cứ nơi khai nạn đấy bà cứ sầm rạp riêng chỉ thành phần bánh bay với những xìm riệp chúng nói này cứ Adam tiếp xúc ông thầy quân Kim đại diện nội bộ thiên đang chia kẽ lịch hạ thi ca Sama cô mà tây tạ yết tịch chốn bàn piu vân yết đo tây tạ yết tịch chốn đại chia Sama chức Sama cô mà tây tạ yết tịch chốn Campuchia rìa chật ni Phnom Penh Prey Veng đang xiêm riệp và bảy nắng cứ Phnom Penh Prey Veng đang xiêm riệp đại quạt bổm toàn miền đây đang tè sầm rạp sơn nơi hai Sama chật từ ruộng nơi lư đây đại Sama cô mà tây tạ yết tịch chốn riệp chom chun cứ xôm đã bị sna xôm đây những tệ này chắc là bây tệ những cái chuyện can tài chấp ba và tham tiết xôm đạp nơi prasa là bảo Adam tết sầm tây quân kim tại một đoạn bạn còn long tư dương ban bạc ca nơi tam ông bổ chum xây xây những dương ở đây là prap quát đá nẹt ắt đây những ắt tệ miền tây thành nẹt ắt đây những ắt tệ những quát bàn đã bị tư ti sna ca sầm ngà cúm របស់ខេត្តក្រុងឬក៏ទីស្នាក់ការសមាគមស្រុកខណ្ឌឬក៏ទីស្នាក់ការសមាគមឃុំសង្កាត់ថាខ្លួនយើងនឹងអត់ដីអត់ផ្ទះហើយស្នាក់ការនឹងគាត់នឹងចុះទៅពិនិត្យជាក់ស្ដែងថាតើគាត់អត់ដីអត់ផ្ទះពិតប្រាកដទេហើយគាត់មានប័ណ្ណក្រីក្រទេហើយគាត់នៅរាល់ថ្ងៃគឺផ្ទះជួលពិតប្រាកដមែនទេដើម្បីឃុំសង្កាត់និងភូមិនឹងធ្វើជាសាក្សីរួចហើយបានបញ្ជូនសំណុំរឿងនឹងមកឲ្យខាង สมาคมរបស់ខេត្តរបស់ក្រុងនឹងដើម្បីបញ្ជូនមកឲ្យសមាគមមជ្ឈិមនេះហើយយើងនឹងសម្រេចថាឲ្យទៅខេត្តណាប្រមាណខេត្តណាប្រមាណឧទាហរណ៍កន្លងទៅយើងបានចុះទៅក្រុងស៊ីបេរៀយើងជួបបងប្អូនអតីតយុវជននឹងយើងប្រកាសប្រាប់គាត់ឋានៈអត់ដីអត់ផ្ទះហើយស្ម័គ្រចិត្តទៅនៅដីសម្បត្តិសង្គមកិច្ចយើងនឹងសាងសង់ផ្ទះជូនពួកគាត់ ហើយគាត់លើកដៃនៅក្នុង530អ្នកគាត់លើកដៃបាន50អ្នកឬលើកដៃបាន30អ្នកដូច្នេះអ្នក30អ្នកហ្នឹងត្រូវបំពេញបែបបត់មិនមែនចេះតែលើកដៃថាទៅដល់ឲ្យផ្ទះហើយយកផ្ទះទៅលក់ឲ្យរត់មកវិញទេអត់មានអញ្ចឹងទេគឺទៅ5ឆ្នាំទៅរស់នៅទីនោះផ្ដល់ដីឲ្យមួយអេតាហើយដីស្រែចំការហើយនឹងដីភូមិហ្នឹងគឺដូចជាកន្លែងអេតាដូច្នេះមិនអេតាកន្លែងអញ្ចឹងអ្នកទាំងហ្នឹង ទៅមានសិទ្ធហើយអ្នកទាំងនោះក៏ជាអតីតយុទ្ធជនពិតប្រកបណាបានទទួលយកផ្ទះសម្បែងនេះបានឃើញទេអញ្ចឹងអត់មែនទូងស្គាល់ថាឲ្យតែអតីតយុទ្ធជនយើងឲ្យទេអត់ទេយើងឲ្យអ្នកក្រីក្រមុនយើងឲ្យអ្នកអត់ដីអត់ផ្ទះមុនពិតប្រកបជាអត់ដីអត់ផ្ទះព្រោះគាត់អត់ដីអត់ផ្ទះបាទយើងខំប្រឹងរកដីហើយនឹងខំប្រឹងសង់ផ្ទះជូនពួកគាត់ ហើយបើអ្នកមានដីមានផ្ទះហើយអានឹងអត់ទាត់គិតដល់ទេយើងដោះស្រាយតែនឹងសិនអ្នកនឹងតាមស្ថិតិរបស់យើងនៅជាង4000គ្រួសារបន្តទៅទៀតនៅទូទាំងប្រទេសដែលយើងត្រូវធ្វើការដោះស្រាយជូនចំពោះពួកគាត់ឥឡូវនេះយើងនៅឆ្នាំ2021នេះយើងបានស្នើសុំទៅសម្ដេចប្រធានរបស់យើងបានរហូតដល់300ខ្នងផ្ទះហើយយើងបានផ្ដល់ជូនទៅខាងបាត់ដំបងមួយរយផ្ទះ ហើយយើងជូនទៅកំពង់ឆ្នាំងនឹងមួយរយផ្ទះហើយយើងត្រៀមនៅខេត្តឧត្តរមានជ័យមួយរយផ្ទះសម្រាប់ជូនរាជអតីតយុទ្ធជនបណ្ដាខេត្តក្រុងដតីដោយឡែកខាត់បាត់ដំបងគឺសម្រាប់ឲ្យអតីតយុទ្ធជនខេត្តបាត់ដំបងរបស់គេផ្ដល់ដែលគេអត់ដីអត់ផ្ទះឯខាងកំពង់ឆ្នាំងក៏យ៉ាងដែរយើងផ្ដល់ជូនកំពង់ឆ្នាំងចំពោះអតីតយុទ្ធជននៅខេត្តកំពង់ឆ្នាំងដែលអត់មានដីអត់មានផ្ទះដូច្នេះ ប្រធានសមាគមខេត្តគេបានយកចិត្តទុកដាក់រីអង្គាសហការដើម្បីរកផ្ទះសម្បែងដើម្បីសាងសង់ក្នុងនាមសម្ដេចប្រធានរបស់យើងដោយឡែកសមាគមមជ្ឈិមរបស់យើងមានគណៈកម្មការរបស់យើងយើងបានធ្វើទីស្នាក់ការមួយនៅខាងខេត្តឧត្តរមានជ័យយើងមានផ្ទៃដីហើយយើងនឹងសាងសង់ផ្ទះនៅទីនោះសម្រាប់ទទួល អតីតយុទ្ធជនអត់ដីអត់ផ្ទះនៅតាមបណ្ដាខេត្តក្រុងទូទាំងប្រទេសដែលស្ម័គ្រចិត្តទៅនៅតំបន់នោះកន្លងទៅដែលខ្ញុំបានចុះទៅតាមបណ្ដាខេត្តហ្នឹងគឺមានខេត្តមានក្រុងភ្នំពេញមានខេត្តព្រៃវែងមានរៃណាសៀមរាបដែលបានដាក់ពាក្យស្នើសុំយើងប៉ុន្តែយើងបានប្រកាសថានៅពេលដែលបោះឆ្នោត
không sẵn gắt hơi dưới nâng chắp đám riêng trăm tật tuôn biệt đi đã bây ở quát chỗ tật sẵn đầy tì nục ở lấy dương xong bán mà rồi khăn ông hơi tìm bầm rong sầm rạp chạy chun bọc bố đã tự tại dưới đầy chân đại ọt biệt đầy biệt tè được chứ này xe mà tự tại dưới đầy chân xong ông biêu niêu chung vừa tự tại dưới đầy chân đại ọt đầy ọt tè bất bạc gót đại biệt xong nông bố ní chung tư xe mặt tật kênh tây tạng dân chân đại quát miên và thiên là bao quát nơi thân nạ không dừng gắt miên và thiên là bao quát nơi thân nạ ranh sóc miên và thiên quát nơi thân nạ khét đại bấy buộc quát đại bịa tiếng nốt đại bấy kia nâng mình chun sầm đồng đường ní hai ngã nâng chặt mình chun bò bốn từ nơi tây sầm bài như đập to tạm đòn khai khai sầm ma cung nơi thân nạ không nơi thân nạ sóc nâng thân nạ khét mình ban chấp ở ram ní hai đại dương sông bằng hai nơi cây hạ tổng po rồi bao sáu cô mà tây tạng như là chuẩn dương dương đông bằng hai nơi telegram rồi bao sáu cô dương dương bằng hai nơi whatsapp dương bằng hai nơi app rồi bao rồi nè sáu bà cô mà tây tạng như là chuẩn bao dương đã bây ở quát đã biết trăng mà dương đã bây dương rung sông đông bưu rung chun từ tam sọc từ tam khung từ tam phung nâng từ tam khai đã bây bị nứt tháp bứt bọc đôi chỉ còn sáu sông tế mà bứt bọc đôi chỉ còn sáu sông hai dương được điệp trăm phliem đã bây bị chun tới cạn lái đã dương bàn điệp trăm sáu chun chụp bộ bọc ao sơn nã nâng ruộng nâng tin nước tam đòn bà tôi rất thích chuyện chia tay mới đây này cứ chia prasa bên chợ bên thái vì sau này đom thế sau này quân kiếm chia nội bộ thiên đang chia kẻ lệ khai thì ca sau mà cô mà tây tại chuột được chun đại làm piu vân yêu đào tây tại chuột được chun đại chia sau mà chia cả đó sau mà cô mà tây tại chuột được chun campuchia rồi chia thành phnom penh bay về những sim riệp đại nè đại mình toàn miền đây miền tây cứ sôm tại đại pịa hay cả đại pịa sau sôm đây tây ní bà sau đây sau tây ní cứ bộ cốt ai đại pịa tam để ya propon telegram nâng kế hạ thông bố rộng bó sở mạc cô mà tây tạ dụ tạ chún rưu có tam để dạ sở mạc cô mà tây tạ dụ tạ chún rìa chạy thân y khai hạt krong sở rộng khôm sẵn cát xa khá bó rộp tạ ba đại nơi có bài bà tè đàm bày bình chạm phí sở thà nập hiệp chi vừa phiệp rùa nơi bật bà có thai sở mạc chất tờ rùa nơi lưu đây xa mạc tiến đại khang sở mạc cô nâng bắt đo chùn bà anh chăng miên ca cho chất tục đạn bà ra hôn bà đo bên đi rìa cho rõ thạp bị bà mình đại bóng lịch nơi cô nằm nay cho đó tây tạng cho ta chôn rồi bao dương thế nơi thả miên ca vô chặt tục đại hai còn miên là tây tạng cho ta chôn dương chân hai đai nơi ta mà đa khai bộ cụm thể kháng khai bố sát phong hay phong nữa cứ bàn tê bàn đầy bà tê xâm rạp cho rõ cao xâm rạp rồi nơi nâng miên đây xâm rạp ông cổ bằng can phò cả sẽ cam trên chấm sát chui lưu cầm bố chì vập hiệp chôn ở bộ con miên ca vô chặt tục đại rương tật rương phương đi bà to tiết xâm rốt ở ca rốt nơi bà bộ con